Les citoyens et citoyennes de Fanfoya vous souhaitent la bienvenue et un agréable séjour. Ko saɗi mon, ko tooli mon. Cette association dont l'objectif global est de promouvoir le développement socio-économique de Fanfoya a vu le jour le 18 décembre 2022 sous l'initiative des valeureux jeunes de ce district. Mesdames et messieurs, l'ARDES Fanfoya a déjà mené plusieurs actions comme définies dans son cahier de charges et d'engagement, telles que 1. La réparation et l'aménagement du forage de Saroudia. 2. La construction de trois nouvelles salles de classe. 3. La construction et l'aménagement du grand marché de Fanfoya. 4. La réhabilitation de la piste rurale Bomboli-Botobofel. 5. La réparation et l'aménagement du forage de Diaoutou. 6. L'inauguration du poste de santé de Gadamiti. 8. Don d'un forage à Gadamiti, précisément à Kollangel. Aussi, d'autres actions sont en cours de réalisation, telles que la rénovation et l'aménagement de la mosquée principale de Fanfoya, la construction des logements des professeurs du collège et des enseignants, l'aménagement et l'entretien de la piste rurale reliant Fanfoya à Leifela. Chers invités, comme vous pouvez le constater, ces infrastructures sont destinées principalement à améliorer la qualité de vie des populations du district et des districts voisins. Aussi, le marché de Fanfoya servira comme source de revenus pour la commune rurale de Miti. Mesdames et messieurs, honorables invités, c'est le lieu pour nous de vous réitérer notre engagement à soutenir et accompagner les initiatives de développement à la base du gouvernement, de la commune de Miti et des partenaires au développement. Dans les mois et années à venir, d'autres projets d'intérêt collectif seront initiés et réalisés avec nos maigres moyens. Certes, nous sommes engagés pour le développement de notre localité, mais nous sollicitons également l'accompagnement de la commune rurale de Miti, du gouvernement et de ses partenaires pour la résolution de certains de nos projets, problèmes majeurs, dont entre autres, 1. Le désenclavement des localités telles que Gadamiti, Dar es Salam, Saroudia. 2. L'extension du réseau électrique. 3. L'aménagement des zones agricoles. 4. L'insuffisance d'enseignants et de professeurs. 5. L'insuffisance des forages. Et 6. L'absence du plan de lotissement du district. Mesdames et messieurs, honorables invités, c'est le lieu pour moi de rendre hommage à nos parents, nos grands-parents qui ont toujours œuvré pour la cohésion, l'entente, la bonne collaboration entre les filles et fils de Fanfoya et qui nous ont légué une bonne éducation. Ko Moodi Mammadu Adama Sow. E innde non musidal an Fonfoya ngal, haray men heɓii ɗoo hannde welo welo. Meɗen weltii, meɗen weltori ko tawi kadi ko sukaaɓe amen ɓe Fonfoya hikkinii e yeeso oo welo welo hannde ɗoo. Si mi yi'ii Miti fow ka amen Fonfoya ɗoo hannde, meɗen weltii. E innde président ressortissant Fonfoya on, Alajji Haasimiw Sow, ɓe alaa ɗoo, kono men yottinay e innde maɓɓe, men weltike ko saɗi, ko tooli golle, ko jeunesse Miti on woni waɗde kon, haray menen musidal Fonfoya ngal fow meɗen ɓaawo jeunesse Fonfoya on, haray ko mi wi'ata ko saɗi, ko tooli ka amen. E min ko Abdoulaye Diallo, jibinande Fonfoya. E ka bureau association amen Fonfoya, ko mi woni vice-président bureau des jeunes à Conakry. Donc, haray ɗoo meɗen weltano coordination des associations de jeunes pour le développement de Miti à Conakry. Hannde e ko ñalaande jamaaji. Haray non, e ko ɓe inni instruction ji ko ɓe jonni men kon par rapport e réunion ji ɗin, si Alla jaɓi men huutoray. Haray menen kay ko honɗum men toroto yimɓe amen ɓen jeunesse Fonfoya on, ko ɓe anndu oo réunion ji na puyndan. Ko ɓe anndu oo réunion ji ko ɗum jonnata feereeji, peeji fii ka meɗen yo développe. Ɓe anndinini kala ko wona waɗeede, kala ko wona waɗeede ittanema Conakry, no naɓi haa ka meɗen, c'est pour le développement de notre localité. Donc haray ko ɓe anndu, ko nii nii, ko enen waawata darnugol jaamiuje, ko enen waawata darnugol école ji, ko enen waawata darnugol poste de santé ji. Si en tummbondiraali, en waawataa waɗugol ɗum. Donc gouvernement on, hiɓe faala en wallitagol, kono eɗon anndi gouvernement ko au niveau national. Donc mo kala si waɗi beru ko waawi kon, waaway nafude. Mo kala si waɗi seeɗa, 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 ɗuuɗay. Jooni, hara meɗen toro jamaa localité amen Fonfoya on, ko premier dimanche de chaque mois men waɗata réunion on. Donc haray onon kay meɗen weltani on, onon journaliste ɓe ɓen wonɓe yaltinde image localité on, jamaa on annda ko fewndi e nokku nden kon. Hara meɗen inna on, onon kay yo Allah ɓeydan on hijaabu on, ɓeydana on darja on. Docteur Abdoulaye Simbe Sow, le premier vice-président de l'Association des jeunes pour le développement de Dalaba, AJDED. On est de la CASDESM aujourd'hui à Fonfoya. Et je trouve ici une satisfaction vraiment très, très enchantée de la part des deux parties. En tant que premier vice-président de l'Association des jeunes pour le développement de Dalaba, je félicite la coordination des jeunes de Miti. Je félicite le district de Fonfoya. Nous encourageons toutes les autres associations dans les différentes sous-préfectures de faire la même chose pour le bonheur de l'association des jeunes de Dalaba, pour le bonheur de tout Dalaba. Vous savez, c'est quand les associations, quand la base est solide, vraiment l'AJDED sera solide, puisque tout vient de la base. Ablaye Parawi Diallo, le premier vice-président de la coordination. Haray hannde e dimanche ɗo, le 3 mars 2024, hannde ko Fonfoya men hewti waɗde tournée on. Argo yiida e maɓɓe, annda ko honɗum ɓe fewnini e ko honno ɓe woniri. E haray men ar men tawi, e malgré haray jamaaji ɗin no ɗuuɗi, kono haray yogaaɓe sukaaɓe maɓɓe ɓen ɓe waawi nootaade, e mawɓe ɓen kadi haray ɓe waawi nootaade, sonnaaɓe kadi seeɗaaɓe haray waawi seenaade. Haray ka bee représentant ga haray heɓike ga seeɗa, e fii par rapport e mobilisation, haray non ɓe addi ngantooji haray par rapport e haajuuji ɗin ko ɗuuɗi, ko ɗum haɗi ɓe ɗuuɗa ɓuri ni, parce que haray no annda Fonfoya ko ɗuuɗuɓe e nder secteur ji nayi, no annda haray secteur ji bee haray fii no ɓe ɗuuɗiri non, haray ɓe ɗuuɗi moƴƴa, haray si na wano haajuuji no ɓe addiri nganto nin ko ɗuuɗuɓe, haray ko non fii mobilisation on. Ok, haray sabu kaye on, même le président, il a signalé, haray mi weltanike président on, ko ɗum waɗi si men inni Ablaye Bari, c'est le président de la, c'est-à-dire de la coordination, kanko e mo coiffe sous-préfet, district ji ɗin fow, 11 non e nder sous-préfecture on. Na wi'ugol haray ko fii kanko ko mo Fonfoya o waata wolude, haray ko manki ga kon. Haray o signali fii vraiment réunion ji maɓɓe ɗin no manki, haray PV on, haray yaaka ka registre maɓɓe ga, haray ko ɗum registre on ɓe présentali mo ɗo, haray président on tigi ɓe signali ɗo, haray ko ɗum mi weltanike président on, parce que ɓe holli kamɓe haray ko fii Miti fii fow, wona fii haray ko immorde ko ɗon ɓe jibinaa ɓe waata wolde haray ereji haray ko waɗi kon, haray non ɓe inni si Allah jaɓi ɗo ko arta kon, ɓe corrigay ɗum ɗon ko waɗi ɗon kon. Par rapport e ko ɓe antani ɗi satisfait ji ɓe antani haray président jeunesse district ji ɗin 11 non ɓe antani ɓe ɗum ɗon, ɓe antani haray vice président ɓen e membre ɓe kadi haray coordination haray ɓe antani ɓe ɗum fow, haray men weltanike e moƴƴa, hay no meɗen anndi ɗum ɗon ŋalɗinaali men haray marɓe wano sukaaɓe wakkiliiɓe, wano mariɓe, wano Fonfoyaaɓe ɓen, haray ko alhamdulillahi. E ɗum ɗon surtout wano président, il est solidaire, haray wakkiliiɓe fii mum, surtout contribution ko ɓe waɗi ɗo fii o 2 millions ɗo, haray ɗum ɗo marki coordination moƴƴa, parce que haray ko ɗum ɗo waawata ɓettugol fii ka coordination, fii ko honno coordination o waawirta wakkilagol e ɓettagol e piiji buy e projet ji arooji ɗin. Haray ɗum ɗo holli, Fonfoya kan holli haray vraiment ko ɓe accord, hiɓe wakkili fii projet ji, fii plan d'action ko waɗa ga kon, ɓe fuɗɗike haray fii contribution non, c'est une première fois. Haray vraiment mi weltike par rapport e contribution o, surtout kadi Teli Diallo haray. Gila ɗum ɗo tournée ji ɗin fuɗɗi, haray ɓe ucciti ɓaawo amen, wona men jonata ɓe paasi, wona yoɓugol ɓe, meɗen anndi kadi haray e dimanche ji ɗen, haray ko non onon ka ɓurɗo sartagol fii margol événement ji ka yaha ton participon. Mais on acci ɗum ɗon fow, haray on jokki coordination on, on jokki sous-préfecture on, haray vraiment meɗen wi'a on chapeau et félicitations, meɗen encourage on, haray meɗen tori mo be ko waawi ɗon, les opérateurs économiques, les cadres, kala mo ko woniri e ko waawi ɗon, haray ko yo waɗu fii no sous-préfecture men on yaara yeeso, haray meɗen wi'a on chapeau et merci.